Ko hoku hingoa ko ʻAna Filo mei Lavengamālie. ʻOku ou fie kau he laka e ʻaho ni, ʻoku ou fie fakamoʻoni fakataha pea mo e kakai ʻa e ʻEiki. Mau taʻeloto ke haʻu ʻa e sitoa ki Tonga. ʻOku mau tui moʻoni ki he folofola. Tau nofo pē tautolu ia Tonga he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou loto ke kau mo hoku kiʻi mokopuna ʻi he laka, he ko e kahaʻu ia ko e puleʻanga. Ma fakamoʻoni fakataha, ma taʻeloto ke hū mai sitoa ki Tonga. Christina Soakai au mei Fekauʻaka Fafina Lapaha. Ko e ʻuhinga ʻoku ou mahuʻingaʻia ai he ʻaho ko eni, hono uki mai e kakai fefine Palokia Lapaha ʻoku mau poupou, mau poupou ki he ʻikai ke mau tali e sitoa ke hake mai ki Tonga ni. Ko hono ʻuhinga ko e ngaahi fakamalaʻia pea mo e ngaahi tōʻonga moʻui ʻoku ʻikai ke totonu ke hake mai ki homau fonua ni, he ko homau fonua lotu eni, naʻe foaki e lotu maʻa kimautolu, ko ia ko ʻemau ngaahi tukulolo mo ʻemau ngaahi fakafeangai ki homau ʻEiki ko Sēsū Kalisitō. Ko ia ai ʻoku mau tautapa pē he ʻaho ko eni ʻa e fai manavaʻofa ke ne tafe mai ʻo hulungia ʻi he ʻaho ko eni, ʻamanaki ke fakahoko ai homau leʻo ki loto ki he Fale Alea. Pea ʻoku mau tui fakapapau pē ʻe tali lelei kimautolu, koeʻuhi ko e fononga pilikimi ko eni ʻoku mau fai ki he Fale Alea. Mālō.